Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei oc, bun yie mbuo wuov i dauh ninh yiem go nyei, mv baac ninh daaih caux mbuo zoux Christmas liuz ninh baaux liuz dieh nzung, ninh caux jienv ninh baaux liuz dieh nzung naaiv gorngv oix zuqc dingv hnyouv mingh liuz wuov, mv gunv gorngv mbuo yiem mbuo maengc naaiv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, mv baac mbuo mv hingh nqaang nzunc nor mbuo zuqc hungx juov ndaangc mingh hnangv. Laengz zingh oc. Aeqv, wuov yie baaux mienh, baaux liuz mienh liuz ninh baaux Janx-Meigaa liuz dangh wuov, aengx mbuo i dauh da'nqaang baaux liuz wuov mienh. Janx-Meigaa nyei ninh gorngv heuc, I have decided to follow Jesus. Wuov pietv daaih yaauc nyei liuz, mbuo haaix dauh mv gaengh sienx wuov, maaih hnoi tov mbuo caux jienv yietc zungv sienx Yesu. Decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Though none go with me, I still will follow. Though none go with me, I still will follow. Though none go with me, I still will follow. No turning back, no turning back. The road behind me, the cross before me. The road behind me, the cross before me. The road behind me, the cross before me. No turning back, no turning back. Yie oix zuqc dingc